Hunto cu Comision Derecho di Mucha, nos a organisa awe un dia pa nos para keto riba lantamento di mucha den un mundo digital. E titulo di e mainta aki ta "Opgroeien in een samenleving die digitaal is". Esaki ta nifica cu awor cu nos a papia hopi aña di derecho di mucha, e tratado, pero e mundo cu nos ta bibando ta un mundo digital. Y nos sa cu ta avansando asina lihe. Con nos por salvaguardia e derecho aki tambe riba plataforma digital? Nos sa cu muchanan ta riba varios plataforma y hopi di nan ni nos como adulto y profesional no conoce. Universidad di Aruba ta preparando e futuro trahador social nan pa nan ta equipa pa e mundo digital aki nan. Sin embargo, e ta bay asina lihe cu introduccion di AI y con ta lanta mucha awor aki nan cu AI memey di nos. Ta wak e mundo digital como inofensivo, pero tin mas hopi peliger tambe pa nos muchanan, pero tambe pa nos hobennan. Por ehempel, e hobennan cu ta studia afo, pa nos ta suficiente prepara como profesional pa por yuda contraresta e peligernan. Y e meta di awe ta concientisa riba e tratado derecho mucha, 54 articulonan. Esey ta nos tarea. Awe nos ta e link cu e mundo digital, cu e derechonan di mucha, no ta solamente den mundo fisico, pero nan ta conta. Cada un di e articulonan ta conta pa e mundo digital tambe.